Mak. Nah. Kok nampak Dagus ko jan Mak baok lo, ndak? Kana dibaok setan tu. Setan. Baok-baok nyo cari masalah taruih nah. Awak tasangkuik sanjo. Mak, pai ma, Mak, Mak? Pai ma, Mak, pai ciek, Mak. Tu lah malam manuruk tu, Mak, ah. Eh, jan pai lai, jan pai lai. Cari masalah samo. Jan pai lai. Ndak, ndak baok dah. Pai lah. Den iyo pai, Mak. Tunggu lu, den ambiak sarawa den lu, Mak. Samo, Mak. Samo, Mak. Eh, samo, Mak. Den pai ciek, Mak. Eh, samo, Mak. Samo, Mak. Pai ka ma, Mak, sanang, Mak? Ang sabana den tagan pai di ngang pai di kami. Iyo, Mak, pai ka ma? Ndak, Mak, salanteh nang, Mak. Den, Mak, den nuruik ciek, Mak. Beko den ndak ilang di siko, ndak tahu den tu aru-aru kami masuak rimbo kini, Mak. Itu alah salahnyo masuak rimbo, Mak. Jadi lah, cubolah. Dah mangalasau-nyo karajo dah tu, taruih. Mangalasau kan. Ah, masuak rimbo ko nyo kini den tu aru-aru. Ang jadi kau, kau jadi ko baji nyo deh, rami-rami deh, Mak, Mak. Ndak takau, takau iko ditahan-tahan ko, dilapeh ni mun. Alah, masa Agus di kelas ni, lekang den ko tadi ah, mak. Ah, tapi jo mak ni mah. Lekang den. Mak ni mah. Iyo, ko balakang den nyo tadi, mak kelas ni kah? Atu den kecek ka mak di, jan dibaok lo nyo, cek den. Nyo lah mancari masalah sen taruih. Nak adok sini jadi kan. Eh, alah, kama lah paja deh. Nah, awak baliak liak, dicari nyo ah. Kalau ka mungkin ah. Iyo, deh, nyo mancari masalah, kan karajo tu taruih nah. Iyo. Lah, lah, den tagan pai tadi nah. Paja ni, kan, tapi lucu tadi mah. Mambaoknyo, mak mambaok jo. Gus! Kama ang? Gus! Eh, alah. Gus! Ayo kan jo lari nang di rambunian nah. Kau urang. Matilah. Lai tagan lah, jan manuruik dinyo manuruik jo. Tu den kecek mak puno di. Oh, nyesu ni pai taruih. Iyo, nyesu ni taruih. Ndak basuo dah, lah paniang nak mancari mah. Cari, cari ninyo tu. Ka ma ka dicari rimbo gadang ko dek mak ko. Caliak-caliak ka ni nah. Dek mak yo, yo lah jan kecek di leh nyo ka manyesu sen pai nyo nah. Baok juo nyo dek mak nah. Mak baok juo nyo. Eh, alah. Mancari adok si amo nah. Eh, kama ka dicari dah Gus tu? Gadang ko rimbo. Eh, yo payah mancari nyo. Eh, alah. Kadang kecek mak puno manyesu, aku kini ko ma nyo ka dicari lah ko. Lah ilang takah iko, ma nyo ka dicari ko, rimbo sagak gadang ka dicari nyo. Dia nak manyesu ni ndak ado, ndak ado carito nak manyesu tu ndak ado tu dah. Andeh, andeh. Antu! Antu dang sagadang ko ndak nampak den dang sagadang ko doh. Deh, cari ko antu takajuik den mah. Eh, alah, tu lah sobok dah Gus ni dang. Alah sobok den dah. Cari ko antu ah tadi nah. Ngajuak-ngajuakan je. Sebenarnya kalau mak bunuh diri dulu lah. Lah, cari sini lah. Paniang nak ikut nyo mah. Kama nyo ka dicari lai? Nah, cubo lah, cubo, tanyo Mak dulu. Oh. Mak penuh sekolah. Nak basobok ah, Dagus ni dah, Mak. Kama ka dicari dia tu, Mak? Kini tu sabananyo awak lah sasek mah. Sasek bah, Mak. Den ndak salah den di daerah siko ko masuak angker rimbo ko mah. Cek sia, Mak? Cek urang gaek-gaek dulu, den pernah duo kali kamari, di ado pernah urang sasek siko. Mungkin den ndak nyo lari den tu aru-aru ni. Bantuak iyo, Mak. Yo, mah ilang-ilang takah itu se dak, Mak, lah. Yo, dek tampek ko angker awak di, yo, lah salah jalan awak sabananyo tadi mah. Yo, Mak, kamari Mak baok kami nan cek lai tadi lo kecen, jan dibaok jo inyo, Mak, cak. Yo, inyo nah manuruik, iyo kan tu lah manuruiknyo akan cari karajo awak dah. Akhirnyo baok jalan solusi yang terbaik. Dia se lah nyo tingga lai, Mak. Ko di siko mungkin iyo, urang bunian mungkin rimbo gadang. Tu bacari tuak lai ko, Mak. Kalau ndak dicarinyo sampai basuo, awak nyo tahu urang nyo pai awak dah. Ah, beko tu asiang kecek polisi ka, jan tu panggia-panggia awak ka. Itu dia. Tu bacaro dah, Mak, lai ka? Kini wak cubo cari laki sakah, di kuah anam ko ah. Ko ndak basobok tu bawa ka, wak, jo awak ka bawah lai. Rimbo dalam ka. Talok awak ka nyo songok-songok diciliang ka. Awak lah ilang nyo. Iyo, awak lah ilang ka. Nah. Rauncu tadi yo. Ha. Iyo, nak amuah ditagahan pai doh. Lah. Tu abang kini arah ka suok. Wan cari lu. Lah, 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 cari lah. Sambia pulang lah ko yo. Pergi tu pasal, Mak. Yo. Lah, yo. Paja nurut-nurut cari sajo. Alah, alah, bau nan bau cirik pun aku. Bau bangkai. Den dak inyo nyo suntiak di rimau ka. Kama ka dicari ka? Nak rang den lah pai lah dari den, deh, paja dah. Lah baserak-serak, alai ka nyo lari lecek lain nah. Kama ka dicari lai? Ha. Ha. Ha, kama aku lah aku ah. Alah, kama nyo ilang san paja, kama ka den cari. Nak urang lah pai serak lah. Mak. Ha. Dek. Pun. Lah bau-bau busuak sado, Mak. Ado sobok, Mak, lah padiah bau bangkai sado. Iyo, dia masuak ka dalam rimbo ni, dia alau rabi busuak. Rusak pandangaran iduang awak nyo. Busuak sado. Dia ragu den, den dak ketemu. Den dak inyiak lah ka baulah. Tapi ndak ka mungkin dah. Kok inyiak nyo ngaruang-ngaruang nah. Lah bau lah busuak sado, Mak, lah busuak. Padiah bau ni, Mak. Iyo. Ha, kan itu ndeh, baka lah ka. Alah, ndak itu dah. Wak pulang se lai, wak kecek urang kampuang, tantu lai dapek lah manyalang lampu strongkiang, wak je strongkiang wak cari lai. Oh, samo urang kampuang. Iyo, iyo lah. Awak lai lari, bos. Ah, tu sarawa, Mak. Ambiak, ambiak, ambiak. Ambiak, ambiak. Dah. Wah, sarawa ni sikit, wah. Ambiaklah sarawa tu. Ah, goyang-goyang tu, Mak, tu, Mak. Budak tu, Mak. Yo, ari lah sabak baik. Dia nak ciliang. Entah. Ha. Mana sebenarnya goyang-goyang tu, ah? Nampak dah. Ha. Ma ko? Ma ko? Ndak cubo diimbau li namo eh. Eh, cak, cak, ciliang dak? Ciliang dak? Gus. Oh, ang ni. Lah panah kami mancari ang ni, deh. Ang, iyo ang. Ah, itu nan tagal nak pai tadi. Jadi saci ni. Eh, lah di ang, patut lah babaun. Lah panah kami je, tu preman lah pansan mancari ya. Iyo, dia pindah kan ni, dia terkirik. Ah, dulu nak manggaduah dia. Pindah dah kan ni, dah dulu manggaduah dia. Nak manggaduah. Rangik nak magigik ang lah. Lepas ni lah mak lu ada saci ya. Biar nyo sia-sia lu, Mak. Kalera, surang-surang awak sak cirik nyo manggaduah sen. Kamari pindah awak tacirik nyo tibo lo mancari. Kamari pindah awak tacirik tibo lo nyo manggaduah. Ladak no urang surang-surang mah. Apo enak, apo aman cirik lah kalua nyo.